Korinthte kianga laikhak khatna bung 9. Sawltakte thuneih leh hamphatna. Noplen ka hi kei ahia, sawltak ka hi kei ahia, i Toupa Jesu ka mu ta kei ahia, noute Toupa a ka nasep gah na hi kei ua hia? Midangte adingin sawltak ka hi kei mah leng, noute ading bekin zaw ka hi. Toupa a ka sawltak hihna chiamtehna noumau in noumau na hi uhi. Hiai kei hon demte ka dawnna ahi. Ne ding leh dawn dingin thu ka nei kei ua hia? Sawltak dangte leh Toupa unaute leh Kephas bangin zi gingta mi pi vialvial dingin thu ka nei kei ua hia? Ahihkeileh, kei leh Barnabas kia koumau kivak kawma khut a nasem lou dingin thu ka nei lou tuan ua hia? Sepaih kua ahia amah kivak a galkap ngei? Kuan ahia a gah ne lou a grep huan bawl ngei? Ahihkeileh kuan ahia ganhon nawitui ne lou a ganhon vul ngei? Huai thute mihing bang maiin ka gen ahia? Dan thu mahin leng huai ngei a gen sam kei ahia? Mosi dan laibu ah bawngtalin buh a chil laiin a muk gak ken chih gelh ahi. Pathianin bawngtal adingin ding kia hia a ngaihtuahsak? Ahihkeileh ei adinga kigen ahi hia? Hi e, ei adinga a gelh ahi. Leiletpan lamet nei a a leh ding ahi a, buhvopan leng a tan neih sam lamen a a vuak ding ahi. Kouten khalam thilte na kiang ua ka tuh ngal uleh, na salam thilte uh at le ung leng thil thupi ahi dia hia? Midangin bawn na tung ua thil thuneihna a tan uleh kou a tan a tang sem lou ding ka hi uh maw? Himahleh huai thuneihna ka zang kei uh, Khrist tanchin hoih ka dal louhna ding un bangkim ka thuak teitei uhi. Temple ah thil sianglou bawl vialvialten temple akipan nek a mu ua, maitam a nasemten maitam apan a ne uh chih na thei kei ua hia? Huchi mah bangin Toupan tanchin hoih gente nek muhna dingin tanchin hoih mah a sep hi. Himahleh ken zaw uh tuate khat leng ka zang kei hi. Ka tunga hiaite na hih ding uh ka chi a, hiai thu gelh ka hi kei hi. Kuapeuh in ka suan pen bangmah lou a a bawl sang un, si mai leng kei adingin a hoih zaw hi. Tanchin hoih gen mah leng kisaktheihna ding ahi kei hi. Hihlouh theihlouh a nilouh ka tunga a kinga ahi. Tanchin hoih gen kei leng ka tung gik ding ahi. Huai tuh keimah ut thu a hih leng kipahman ka nei hi. Himahleh keimah ut thu ahihkeileh tanchin hoih kepna na piak a om ka hi. Ka kipahman bang ahia leh tanchin hoih ka genin loh neilou a, tanchin hoih a thawn a piak ka hih theihna ahi. Khrist sikha a kipiakna. Mi teng apan zalen himah leng, mi tam sem ka lak theihna dingin mi tengteng sikha in ka kibawl ta hi. Huchiin Judate ka laklut theihna dingin Judate kiangah Juda mi bangin ka om zel, dan nuaia omte ka laklut theihna dingin dan nuaia omte kiangah dan nuaia om bangin ka om zel, dan nuaia om tuanlouin dan neiloute ka laklut theihna dingin dan neiloute kiangah dan neilou bangin ka om zel, Pathian dana omlou tuanlouin Khrist dan zom ngalin hatloute ka laklut theihna dingin hatlou kianga hatlou bangin ka om zel, hihtheihna tengteng zanga khenkhatte ka hotdam theihna dingin mi tengteng kiangah bangkim ka hita hi. Tanchin hoih ziakin bangkim ka hih zel a, huai nasepna a ka tel sam theihna dingin vualzou dinga kisukna. Kitaitehte a vek un a tai ua, himahleh khat kia in a kipahman a mu zel chih na thei kei ua hia? Na muh theihna ding un huchi mah bangin tai un. Huan kidemna a kimawl mi peuhmah bangkim ah mahni kithunun in a om nak hi. Amau zaw lallukhu se thei mu dingin a hih ua, eiten bel lallukhu se theilou mu dingin. Huaiziakin kei kia, kei ka tai a, a ziak bei hilouin, huihkhua a leltak nawhlou in ka pang hi. Himahleh ka pumpi ka thunun a, sikha a ka bawl zel, ka Sikha in ka bawl zaw zel hi. Huchilou in zaw midangte kiangah ka tangkoupih nung in leng bangchi hiam in kei ngei tak kipahman mu tak lou in ka om kha ding hi.